Siz ulu tang patçalığınan Osarağa Momaluğa kelgence uzak sapar çektiniz. Siz sapar üstünde ulu Tanır Tağının teristigine konustangan Kazak kalkının arasında bolup, sol kalıktın köp degen makal mettel akılıyaların kököyinizge tokup, şakırtlarınızge yürütken ekensiz. Siz osu makal mettel akılıyalardı kaytarı yolunuzda burungu, özünüz arasında bolgan kalıktarga akıl kenges retinde tarkatıp, ayta ketseniz. Әулие жар болсын. Ұстаз бұрым, ұстаз бұрым, ендешелерім жолға шығайық. Жол жөні кейбізге сол мақамбатил ақылияларды айта жүріңіз. Ұстаз бұрым, ұстаз бұрым, қаны жолға шығайық. Жарай дендеше, қазақ қалқы адал, ақты ел, дарқан көңіл, дәнішпан қалық қой. Мақамбатилдері қандай кереметтемейсің бе, қараңыз былай дейді. Dost paska qaraydı, adayın dep, düşman ayaqqa qaraydı, şalayın dep. U jasağan udan öledi. Kelgen dostqa tar bolsan, keler dostqa zar bolasın. Eldin tozğanı uluğunan bilinir, etiktin tozğanı şuluğunan bilinir. Zaman tüzülse, jaman tüzüledi. Töre gergen erin jayau arqalaydı. Bir ekeu bolsa, dau törtöu boladı. Bastıq jemengir bolsa, bäybişesi kemengir boladı. Özgenin sözüne sengenşe, özüñnin közüñe sen. Житпен жолдас болсаң, таяғыңды тастама. Су ағады, тас қалады, кәрі өледі, жас қалады. Аузы майланғанның тілі байланады. Тамшы тас деседі, өтірік өсек бас деседі. Ақыл жасқа бітпейді, басқа бітеді. Миы жоқтың сиы жоқ. Ақылсыз бастың азабын аяқтатады. Ойлай берсең дана боласың, ойнай берсең бала боласың. Сұрай-сұрай мекеге де барады. Міне көрдіңіздер ме, қандай тамаша ақылдар десеңізші. Нар құнына бергісіз нақыл бар, ат құнына бергісіз ақыл бар деп бұл қалық, асыл ақыл иелер арқылы ұрпақтар беріп, халқын жөнге салып отырған. Жақсы мен жүрсең жақсы боласың, жаман мен жүрсең бақсы боласың дейді екен. Мен мына бажеден алысырап жүрсең деймін. Күнә істесең көбірек істе, тозақтың төрінде отырасың деп, қай-қайдағы пәле қазан басына үйіп те жүреді. Одан кейін жаманын сенен көрмейді, кісіден көреді деп бүлдірген шабасын бізден көреді. Балуан олақ батыр аңғал деген емес пе? Батыр болғансаң патойла балға шығам деп жүріп аңғалдық істеп қоятын жерім де бар. Оны ұстаз бірім де біледі. Жаман жақсыны сыйламас деп осы маймылақ мені қағытып жүреді. Жақтырмаған бақсының демі сасық деген осы емес пе? Кезеден аяқ қоқпасады деп ұшып қонып жүріп қай-қайдағы албасты шайтан тауып келетін осы қарғы сатқыр маймыл ғой. Ұстазы бақсы болса шәкірті шайтан болады деген емес пе? Ұстаз бірім осы сіздерге кәдік бар ғой деймін. Әй, бажи. Жақсы өз басынан көреді, жаман жол басынан көреді деп осы ғой жамаған елден көріп жүр екен. Жақсы қыз сөйлесе дұрысқа көшеді, жаман қыз сөйлесе орысқа көшеді деп шарымақ қыз келе жатқан көрмейсің бе? Ағаштың жаманы қисық, адамның жаманы қырсық деген осы ғой. Болды, болды, тоқтатыңдар, шармаяқтаспаңдар. Мен сендерге қазақ халқының ақылияларынан тағы да айтып берейін. Босқа кергілескенше ақылия үйреніңдер. Ұстаз бірім, әйелдер қыз келіншектер турасындағы мақал мәтелдер болса айтыңызшы. Бір әйел ырыс, екі әйел ұрыс. Екі жақсы қосылса, аузы мұрны бал болар. Екі жаман қосылса, аузы мұрны дал болар. Ақылды үйленгенше ақымақтың баласы ержетеді. Жақсы болса қатының, қасыңдағы ақылың, жаман болса қатының, алыстайды жақының. Асығып тиген әйел алтыбайдан шығады. Әйелдің күлгені алдағаны, жылағаны арбағаны. Шешесін көріп қызын ал, кестесін көріп бізін ал. Ұстаз бірім, жақсы мақамбатилдерден тағы қайтыңызшы. Дүние бір күн алдын, бір күн артын көрсетеді. Алдын көргенде тасыма, артын көргенде жасыма. Жақсыдан жаман туса емі табылмайды, жаманнан жақсы туса теңі табылмайды. Боққа қызықсаң ит боласың. Өсек баққанша есек бақ. Біреудің қаңсығы, біреудің таңсығы. Би берсең қуанады, молда өлсең қуанады. Атасыз үй батасыз, анасыз үй панасыз. Өз үйіңде отыңды жақ, кісі үйінде аузыңды бақ. Ағайынның қадірін іс түскенде білесің, ақ тоныңның қадірін қыс түскенде білесің. Сатып алғанша тиының дая, сатып алған соң бұйымың дая. Ұстаз бірім, мұналдың ұшықта бір албасты сізбе теріс бат айтып бәсекеге түсен дейді. Жүріңізші,
ters bata verip tomalatıp jübermesiz ba? Sağın konun suğa ketsin, jubagen jutka ketsin, tağsının taqır yerge otursun, qalqa saqalında qara jer soqsun, üyişine qara jel soqsun, özüktörüngdü ört çalsın, tılabaylarıngdı dert çalsın, aytarlarıngdı aytalmay qalıngdar, avıldarına qaytalmay qalıngdar. Äwliye jar bolsun. Bireyin teris bata, ketpesin müldü bata, işkenin erin bolsın, çegenin çelim bolsın. El nan jese sen kanje, el örgözürse sen körgözür, el alğısalsa sen kargısal, el üşse sen üş, el su üşse sen uş. Basına katkan boq deysin, kevdene atkan oq deysin, közünden jas ketpesin, üyünnen mas ketpesin. Üyüne sum jiyilsin, kulkununa kum kuyulsun, aldın tolgan or bolsun, mandayın tolgan sor bolsun. Üyün kanırap kalsın, katın balan anırap kalsın, teris bata sürüp tüssün, süyük süyükün kürüp tüssün.